Tukuna tātou i tēnei haka, i tēnei taonga, ko Wikitoria, ka whakataetae e kawe i. E kī ana te kōrero he iwi kotahi tātou. Kua ngaro i a tātou te kotahitanga, Kei hea rā te otinga o te pakanga kei waenganui i a tātou, tātou e noho ana ki Wikitōria, kia mau tātou ki ngā tikanga, kia mau hoki tātou ki ngā taonga tō ngā rerewa i waiho i ngā tūpuna e i. 1979 te tau. I tīmata mai te kapa haka o taku mana, he rōpū whakangahau, he rōpū Māori tuatahi ki Wikitōria. Taku wehi, taku mana, taku wehi, taku mana. Taku mana Māori motuhake i. 1982 te tau. I whakatū tonu mai ko te kapa haka o ngā hapū katoa. E whāngai ngā uri Māori e noho ana ki Wikitōria i taua wā. Hei! 1980 te tau. Ko te rōpū haka o Te Ruawhenua hei whakanui i te whenua moemoeā. Ka noho tonu te papa me he kāinga tuarua ahakoa kei tawhiti tātou e noho ana kia mau tātou ki tō tātou maritanga. Hei! 2004 te tau. Ko te kapa haka o ngā manu waiata tuatahi he rōpū whakangahau haere ake taua kapa ki te whiwhi pūtea.